Merhaba, ben Fadime. Kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde de yine pançomuza devam ediyoruz. Keyifli seyirler dilerim. Kanguru cep, ön bedende olan ve ön bedenin bayağı bir bölümünü kaplayan, çok göz önünde olan bir bölümdür. Onu da şurada küçücük çizerek kabataslak size anlatayım. Şöyle bizim ön bedenimizin etek ucundayız. Şuradan ilmek dizeceğiz tekrardan. Her ilmeğin içinden ilmek alacağız ve dizeceğiz. Daha sonra şöyle yuvarlayarak gidiyoruz ve aşağıya iniyoruz. Aynen ön bedende yaptığımız gibi eksiltmeler yapıyoruz ve bitiriyoruz. Şurada bizim ekli olacak. Orayı da şöyle maviyle gösterelim. Şu maviyle göstermiş olduğum bölüm ön bedene ekli. Ön bedenden çıktığı için ekli. Şuralar cebimizi rahatça kullanabilmemiz açısından panço kime örülüyorsa onun eline uygun büyüklükte yapılmalı. Şu yeşil ile çizdiğim bölümler bizim cep ağızlarımız. Şu kırmızı ile çizdiğim bölümlerde bu kırmızı şu bölümleri emin değilim bu kadar büyütecek miyim? Onu örerken göreceğim. Ama küçük de bıraksam nasıl dikildiğini size anlatıyor olacağım. Hiç merak etmeyin. Ve bu iki parça, şu alttaki siyah bedenimiz olan parça ve şu kırmızı ile bitirdiğim parça uçlardan lastiğimizi yaparken onu da şöyle morla göstereyim. Lastiğimizi başlayacağız koltuk altından böyle dizeceğiz şişimize. Burada bunu şişimize dizerken şuradan da şöyle şu parçayı da dizdiğimiz için ayrıyetten orayı tekrardan dikmemize gerek kalmayacak. Birazcık o kısımda çok dikkat etmeniz gerekecek. Çünkü bizim lastiğimizi aynı zamanda yuvarlayarak da yapmamız gerekiyor. Detayları anlatıyor olacağım. Önce bir cebimizi şuradan bir dizelim. Detaylar gelecek. Şimdi yerimizi ayarladık. Burada istiyorsanız sabun kullanabilirsiniz veya şöyle küçük bir tel de yapabilirsiniz. Ama zaten yakından baktığınızda ilmeklerin sıra sıra nasıl gittiğini görüyoruz. Ve şuradan bir yerden ilmek çıkartmaya başlıyorum. İpimi buradan bağlayacağım. Tabii ben buraları sayıp işaretledim. Şöyle bir kere bağlasam yeterli. Çünkü daha sonra bu ipi arkaya alıp iyice sabitlememiz gerekiyor. Burada kalmaması lazım. Ve şöyle ince bir şiş yardımıyla bu elimdeki sanırım 3,5 ya da 4 numara. Bu önemli değil. Sonra bedenimizi ördüğümüz şiş numarasıyla devam edeceğiz. Burada ben sadece kolay ilmek çıkarabilmek için bunu seçtim. Buradan tek tek ilmeklerimizi çıkaracağız. Birinci ilmeğimi tığımla yapsam daha kolay olacak. Bu başta bağlamış olduğumuz ipimizi de biraz uzun tutuyoruz. Daha sonra cep ağzına öreceğimiz lastiği dikmede kullanacağız. Şimdi eğer zorlanıyorsanız bütün hepsini tığ ile yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Önemli olan düzgün dizmemiz ve sayı tutturmamız. Böyle diziyoruz arkadaşlar. Bütün cep hizasını diziyorum ve sayımın tutup tutmadığına bakıyorum. Neden? Çünkü burada da petek örneğini yapacağız. Bir örneğimiz daha olsun. Çok sade oldu dermişim. Sade olmadı. Yeterince kalabalık bir görüntü benim için ama sevenler için güzel bir aran örgü modellerinden oluşan çok güzel bir kışlık, baharlık bir panço oldu. Şöyle de yakından göstereyim. Görüyorsunuz hepsini aynı hizadan alarak gideceğiz. Daha sonra örneğimizi kuracağız. İlmeklerimi eşit miktarda boşluklar bırakarak aynı hizadan ince şişimle buraya dizdim. 8'in katları şeklinde olması gerekiyor. Çünkü büyük bal peteğini yapmaya karar verdim. İstiyorsanız küçük bal peteği de yapabilirsiniz.
kanalımda nasıl yapıldığını anlatmıştım. Buradaki videodan birkaç video önce olması lazım. Videolar bölümünde şöyle bir sıralamaya bakarsanız çok kolay bulacaksınız. Şimdi burada ince şişimle yapmıştım. Bedeni ve kolları ördüğüm şişime geri dönüyorum 6 numaraya ve bir sıra düz ördükten sonra örneğimi kuracağım. Şöyle bir miktar ördükten sonra orayı da size anlatıyor olacağım. Arttırmalara geçeceğiz ve aşağıya doğru inmeye başlayacağız. Pançomuzun cebinde şöyle bir ilerleme kaydettim. 2 sıra ördüm. Görüyorsunuz yan yan gitmesi gerekiyor peteklerimizin. Bunu daha önce büyük petek olarak yayınlamıştım sizin için. O videoya bakarsanız daha kolay öreceksiniz. Burada ben sadece şeklini anlatacağım. Burada bizim örneğimiz 8 ilmek ve 8'in katları şeklinde kuruluyordu. O yüzden tam ön ortasından işaretimi aldım. 16 tane bu tarafa, 16 tane de bu tarafa yaparak 32 tane ilmek belirledim. Daha sonra da bir ilmek buradan, bir ilmek buradan fazla yaparak toplamda 34 ilmek ile ilmeğimi şişime dizdim. Örneğimi kurabilmek için bir sıra ters, bir sıra da düz ördükten sonra örneğimi kurdum. 2 sıra ördüm. 2 sıradan sonra örneğimin burgularımı yine yaptıktan sonra bir sıra düz, bir sıra ters, sonra tekrar bir sıra düz ördüm. Burada bir sıra daha ters öreceğim ama bu bir sıra tersten önce şurada benim artış yapmam gerekiyor ve burada ben işaretledim. Onu da nasıl işaretledin derseniz siz de kendi pançonuza veya ördüğünüz herhangi bir şeye bunu uygulayabilirsiniz. Tam şuradan işaretimi alıyorum ve dönüp şurada sayılarımı bir güzel sayıyorum. Burası düz olduğu için saymamız daha kolay oluyor. Burada benim 15 tane ilmeğim kalmış. Bir tane fazladan yapıyorum. Çünkü yeniden bu bal peteğini kurmak durumundayım. O yüzden sonra buraya da 16 tane ilmek alacağım. Önce burada çoklu arttırma yapacağım. Geri dönüşü yapacağım. Buraya geldiğimde tekrar çoklu arttırmayla ilmeklerimi dizip geri dönüşte de yine peteğimi kurmaya devam edeceğim. Bu video ile de ilk kez örgüde çoklu arttırma nasılı gören bir arkadaşımız için de şurada minicik bir ilmek yaparak çoklu arttırmalarımızı görelim. Şöyle 2 tane ilmeğimizin arasından şişimi giriyorum. İlmeğin içinden değil, arkasından. Boşluktan giriyorum. Şöyle iyice de büyüteyim, görün. Boşluktan girdim. Ve burada şişime ipimi atıyorum, ilmek çıkarıyorum, diziyorum. Tekrar aradan giriyorum. İlmekle bağımsız arasından giriyorum. Tekrar ilmek çıkarıp diziyorum. Böyle 16 tane ilmek yapıyorum. Daha sonra yine başlarda bir tane boşa aldığım ilmekler var ve düz ördüğüm ilmekler var. Onlar da bize lazım. Onlara da cebimizin kenarındaki minik lastikleri yapacağız. İki tarafı da 16 ilmek yaptıktan sonra örneğimi bir miktar ördükten sonra eksiltmelere geçeceğiz. 34 ilmek ile başladığımız sayıyı 16 buradan 16 buradan arttırarak 16 burada arttırdığımızda 34, 40, 50, burası da 16, 66 sayıya geldik. Ve şu an bizim gördüğünüz gibi eşit miktarda, yanlardan da şöyle tuttuğumuzda eşit miktarda burası ve biz artık eksiltmeye başlıyoruz. Ta ki şuradaki sayıya ulaşana kadar. Buradaki sayımız da 12, 12, 12 idi. Toplamda 36 idi. 36 ilmeğe inene kadar eksiltmelerimizi yapacağız. Daha sonra cebimizi bitirip şuradaki minicik bir lastiğimizi yapacağız. Şunu da söylemeden geçmeyeyim. İlmeklerimizi arttırdıktan sonra şuradaki peteklerimize uygun bir şekilde yeniden peteklerimizi kuruyoruz. Çok dikkatli olarak buradaki peteklerimizin yapılışını dengeli bir şekilde oturtmalıyız. Çünkü peteklerimiz gördüğünüz gibi peş peşe gelmiyor. Hep aralara geliyor. Burada da yeni bir örnek kurduğumuz için peteğimizin yine araya gelecek şekilde olmasını sağlamamız gerekiyor. Bunu petek videosunda uzun uzun anlatmıştım. Şimdi ben eksiltmelerimi yapıyorum ve buluşuyoruz.
Cebimizi ördüm. Görüyorsunuz. Eşit şekilde ikisini de düzelterek yayıyorum. Şu birazcık daha topluyor örneğinden dolayı. Eşit olduğunda da ve burada eşit sayıya ulaştığımızda da şurası da 36, burası da 36 ilmek. Keserek yapacaktım ama burada aklıma daha kolay ve pratik bir fikir geldi. Onu yapmaya karar verdim. Kanguru cebimin alt kısmını ve yanları burada lastiğimi yaparken beraber alarak yapacaktım. Ama örerken aklıma şöyle bir fikir geldi. Ben bazen bunu kapüşonlu hırkalarda da yaparım. Şuradan alıyoruz. İstediğiniz birçok yerde kullanabilirsiniz. Onun için açtım, kamerayı gösteriyorum. Burayı aldık. Karşıdaki ilmeği de aldık. Evet, alamıyorum. Çünkü neden? Kamera açtım. Burayı da aldık. İkisini birlikte alıyoruz ve şöyle ilmek kaydırma yapar gibi birleştiriyoruz. Şimdi şurada kangurumuzun sağ tarafı ve sol tarafı açıkta kalacak. Onları da lastikle birleştireceğim. Tekrar göstermek istiyorum. Bu çok kolay bir yöntem arkadaşlar. Birçok yerde kullanabilirsiniz. Onun için güzel. Tekrar gösteriyorum. Buradaki ilmeğimi aldım. Bu ilmeğim henüz şişimde, görüyorsunuz. Buradaki ilmeğimi de keserek bitirmiştim. Karşıdaki ilmeği alıyorum. Şişte olan ilmeklerim cebime ait. Bitmiş olan ilmeklerim de ön bedene ait. Pançomuzun ön bölümündeyiz. İlmek kaydırarak bitiriyorum. Böylece ayrı ayrı dikmeme de gerek kalmayacak. Şuraları da artık lastikle beraber birleştireceğim. Bu birleştirme yöntemini her iki örgünüz de şişteyken de yapabilirsiniz. Ben kapüşonlarda genelde her iki bölümde şişteyken yapıyorum. Burada etek ucunda o kadar çok işaret, şiş, ip falan var ki artık onu da karıştırmayayım dedim. Siz eğer rahat ediyorsanız öyle yapın. Pançomun etek ucunu lastik ile yuvarlamadan önce yapmam gereken son bir şey kaldı. O da cep ağzına lastik yapmak. Şurada birazcık pay bırakıyorum. Çünkü lastiğimizin yanını buraya dikeceğiz. İğne ile dikeceğiz orasını. Ve şuradan başlayarak hemen başlıyoruz. Şuradan başlayarak ipimi buraya bağlıyorum. Payımı unutmuyorum. Ve şişim ile, burada şişim de tabii ki yine farklı bir şiş. Burada güzel, tam yerinde, tam kıvamında bir lastik istediğim için 4,5 numara ile ilmek çıkarıyorum. Baştakini şöyle tığımla çıkarayım. Ve şöyle fazla bol olmayacak, bittiğinde fazla olmayacak. Adım adım her bir yuvadan lastik için ilmek çıkararak devam ediyorum. Burayı ve diğer tarafı eşit miktarda lastik dizmem gerekiyor şişime. Eşit olması çok önemli. Bakıldığı zaman ilk göze çarpan bizim bu kanguru cebimiz olacak. Ve bunun bir tanesi büyük, bir tanesi küçük olmasın. Eşit miktarda dizeceğiz. Tersle başladıysak aynı noktadan tersle başlayacağız ve yüksekliğimiz de eşit olacak. Bizim lastiğimiz 2 ters 2 düz olacak ve gösteriyorum şurada hemen diğerini. Bu tarafı ördüm. Burayı şimdi ben şuradaki ip ile dikeceğim biraz sonra. Burası da bittikten sonra ve bunu görüyorsunuz, tam örneğimizin bittiği noktadan da şuraya sabitleyeceğim ve daha sonra diğer işleme geçebileceğiz. Diğer lastikle aynı şekilde başlamamız gerekiyor. Tersten başladıysak tersten, düzden başladıysak düzden başlıyoruz. İkisi aynı hizada başlayıp aynı hizada bitmeleri gerekiyor. Daha sonra ikisini aynı sıra sayısınca yapıyoruz. İlmeğimizi dizdik. İlmeğimizi dizdiğimiz ilmek dahil 6 sıra 2 ters 2 düz ördük. 7. sırada kesiyoruz ve keserken de çok bol bırakmadan kesiyoruz ki şu yuvarlanmayı güzelce sağlayabilelim. Görünmüyor tabi burada. Şöyle yapayım. Şu yuvarlanmayı sağlayabilelim ki cebimiz güzel gözüksün. Daha sonra da
etek ucuna geçeceğiz buraları diktikten sonra. İpimi bağladığım ipi, ilmekleri dizerken bağladığım ipin ucunu uzun bırakmıştım. İğnemi taktım orayı ve şurada ilmeklerin dizdiğim sıradan hizalayarak burayı dikeceğim. Dikerken de şurada görüyorsunuz V şeklinde ilmeklerim gözüküyor. 2 tane ip var burada. Onun üsttekini alıyorum. Şuradan karşıdaki üsttekini alıyorum. 2 kat aldığınızda burası kaba oluyor. O yüzden böyle yapıyorum. Her ilmeğe aşırı dikkat ederek burayı dikiyorum. Sonuna kadar dikeceğim. Bir ilmek alıyorum. Burada da ilmeğimin üstündeki ipi alıyorum. Ve evet, burada kameraları falan da oynata oynata gidiyoruz. İpimi çıkarttım ama şuradaki üstteki ipten de geçmem gerekiyor. Burayı böyle yaptıktan sonra iğnemle arkaya giriyorum. Tersinden şuraya doğru, içe doğru bir sabitleme yapıyorum. İyice burayı sabitledikten sonra da şu işlemi yaparak ipimi saklayacağım. Daha küçük bir iğneniz varsa daha kolay olur. Ben küçük plastik iğnelerimi kırdığım için etamin iğneme de bu ipim gelmedi. Sığmadı daha doğrusu. Şöyle yavaş yavaş oynata oynata çıkarıyorum. Ve buradaki ipimi yürüterek aşağıya kadar gideceğim ve saklayacağım. Plastik iğnenizde sorun yaşadıysanız büyük bir deliği olan etamin iğnesini alıyoruz. Şöyle çevire çevire her bir ilmeğin içinden geçiyoruz. Ve yavaşça çıkarıyoruz. Çünkü benim ipim çok kalın. Zedelememeye çalışıyorum. Burası zaten cebin arkasında kalacağı için de bir problem yok. Şuradaki fazlalığımızı da kesiyoruz. Cebimizin bitiş noktasındaki ipimizi de şurada bizim ikili burgularımız vardı, elmasın altından inen. Onun altından şöyle bağlayarak bir ilmeğin içinden düğüm atıyorum. Bu da ne işe yarayacak derseniz, şurası birazcık gevşedi ama ben onu şimdi daha güzel sabitleyeceğim. Burası da bizim az sonra yapacağımız lastik işleminde buranın ve karşı tarafın eşit olmasına ve kaymadan lastiğimi daha güzel dizmeme yardımcı olacak. Tam kol altından kolu ve bedenleri ayırdığımız noktadan ön taraftan ipimi bağlıyorum. Ve 6 numara şişimi alıyorum elime. Şöyle yaklaşarak göstermek istiyorum. Çünkü burası çok önemli. Şimdi şuradan bir ilmek alalım. Hemen yanından bir ilmek alıyorum. Sonra şuradaki kattan bir ilmek alıyorum. Sonra katın 2 katından ilmek alıyorum. Tek kattan ilmek alıyorum. 2 kattan ilmek alıyorum. Gözükebildi mi acaba? Daha kolay anlatayım. Şöyle tığımla göstersem, hatta ince tığım bulup geliyorum. Hemen geldim. Şurası, şu 2 tane V şeklinde olan kenar ilmeğini görüyorsunuz. Bir böyle ikisinin arasından girerek bir ilmek alıyorum. Bir de tek katından girerek bir ilmek alıyorum. Bu da neye yarayacak diyorsanız, bu bizim yuvarlak bir şekilde başlarda çok sık olacak. Biraz örmekte zorlanacağız ama daha sonra çok güzel bir şekilde açılacağı için, şurada ben zaten yaptım. Yapılmışını hemen göstereyim. Burası arka bedenimiz. Görüyorsunuz, sımsıkı bir şekilde bir
ilmeğin içinden tek katından bir de iki katından alarak burayı iki ters iki düz ördüm. Başlarda çok sıkışıktı ama sonra tabii ki daha güzel ve yuvarlak bir şekilde bir lastiğimiz oldu. Sonra bu lastik bir noktadan sonra yuvarlaklığını bozmasın diye bir işaret aldık ve yeniden şiş numaramızı değiştirdik. Burası 6 idi. Burada 7'ye geçiyoruz. Daha sonra da şurada 8 numaralı şişimize geçerek kenarı kesiyoruz. 8 numarayla kenar kesme işlemini yapıyoruz. Hiç örmeden 7 numarayla örmüştük. 8 numarayla da kesme işlemini yapıyoruz. Ve böylece bizim şöyle güzel yelpaze gibi açılan, görüyorsunuz. Yani özellikle şu alt bölümde çok belli bu. Güzel bir lastiğimiz oluyor. Şimdi ben bütün kenar boyunca aynen bunun gibi bir kol altından başlayıp diğer kol altına kadar ilmeklerimi şişime dizeceğim ve kaç sıra kaç santim ördüğümü de hemen size şurada söyleyeyim. Şurada başlangıçtan itibaren işaret aldığım noktaya kadar 6 santim örmüşüm arkadaşlar. 6 santimden sonra da 7 santimde 7 numara şişim ile örmüşüm ve daha sonra da kesme işlemimizi yaptık. Burası da bittikten sonra birleştirmelerimizi yapacağız ve çok şükür bizim pançonun finalini yapıyor olacağız. En sonda detaylarla karşınızda olacağım. Ne kullandım, ne kadar kullandım, neden kullandım, ipim neydi gibi tüm anlatımları yapıyor olacağım. O noktada buluşalım. Şu detayı da vermeden edemeyeceğim. Bu çok önemli. Şimdi biz ön bedende koltuk altlarından başlayarak eksilterek etek ucuna kadar gitmiştik. Koltuk altlarımız şurası, ön bedenimiz. Y burguyla inmiş ve Y burgunun en geniş yerinde de kesmemizi yapmış. Şöyle bir görüntü elde etmiştik. Şimdi burada görüyorsunuz aslında köşeli bir görüntümüz mevcut. Burası bizim etek ucumuz. Köşeli bir görüntümüz mevcut. Biz bu köşeliliği nasıl yaparız da birazcık daha yuvarlarız diye düşündüm ve denedim. Gayet de güzel bir yuvarlanma elde ettim. Tam şu noktaya geldiğimizde 1, 2, 3 tane ilmeği aynı noktadan aldım. Ama aynı noktadan alırken ilmeğin sağından solundan ve birazcık içerisinden alarak ilmeği büyütmeden, orada bir deformasyona neden olmadan 3 ilmeği aldım. Bu tarafta da aynı şekilde aynı köşeye geldiğimizde 3 ilmek yaparak şurada da 12 tane ilmeğimiz vardı bizim. Üstte de tabii ne vardı bizim? Şöyle bir de cebimiz vardı. Cebimizi de yeşil yapayım. Birbirine karışmasın. İşaretlediğimiz yerden itibaren yeşilimiz çok ne denir? Hoşuma gitmedi. Şöyle birazcık koyulaştırıyorum ve birazcık da kalınlaştıralım. Yeşilimizi, ilmeğimizi bedenimizden alarak kanguru cebimizin üst kısmını yapmıştık. Daha sonra şöyle birazcık düz ördük. Daha sonra yanlardan genişlettik. Tam bizim şuradaki beden sayımız neyse o kadar eklemeler yaparak çoklu arttırma ile şuraya da yazalım. Çoklu arttırma her iki taraftan da yaparak ve bunu petek örneğimizin 3 sıra düz ördüğümüz, yani ters düz ve tekrar ters ördüğümüz bölümüne denk getirerek bir bu tarafa arttırıp sonra tekrar geri giderken de diğer tarafa arttırarak yaptık ve daha sonra şuralarda eksiltme yaparak da aynı sayıya, etek ucumuzdaki sayıya ulaşmıştık. Etek ucumuzdaki sayımız da 36 idi. Burada da 36'ya ulaştık ve aynı şekilde kesebilirsiniz ama ben burayı birleştirerek devam ettim. Şurayı örerken birleştirdim. Şuralar açıktı. Onları da tığımın yardımıyla yaptım. Ve köşelerde, tam köşelerde ikisini kat kat olduğu için birazcık kalın.
Tığdan yardım alırsanız çok daha kolay oluyor. 3 ilmek bu taraftan, 3 ilmek bu taraftan yaptık. Tam şu ortada 3 yaparsanız, yine 3 tane ilmek yaparsanız yuvarlanmamız biraz daha net oluyor. Tam yüz yuvarlak olmuyor. Şimdi hemen bu tabletimi bir kaldırıyorum. Triko pançomun hazır olmasından dolayı daha yuvarlak gözüküyor. Tabi bunlar ütülenmiş falan da oldukları için daha düzgün gözüküyorlar ve incecik bir şey, zaten görüyorsunuz, incecik bir şey. Buna rağmen onlar bile aynı noktaya geldiklerinde, bakın içte daha belli. Tam köşeye geldiklerinde arttırmayı biraz daha fazla yapmışlar ve ortalarda da birazcık daha fazla yapmışlar. Onun için siz de bu köşelerde özellikle fazla yaparsanız istediğiniz sayıya ve yuvarlaklığa ulaşırsınız. Şimdi ben şunu da görüyorsunuz. Şu kol altından başlayarak, şu ışığımı da yakarsam daha güzel gözükür belki. Evet. Böyle tablette sorun çıkmasın diye kapatıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Kol altından başlayarak aynen size söylediğim gibi her bir yuvaya battım ve yuvanın bir de yanındaki tek kata batarak bayağı bir, böyle görüyorsunuz, sıkı sıkı ilmekler aldım. Tam köşede 3 tane ilmek aldım ve ortada yine ilmek sayımı tam ön ortasına gelen bölümde çoğalttım. 3 tane ilmek aldım ve yine buraya geldik, tam köşedeyim. Yine burada 3 tane ilmek yapacağım. Bunu da beraberce görelim. Şöyle bir tanesini yaptım. Bir tanesini tam buradan girip yapmışım. Bir de burada tam şu köşe sipsivri olduğu için bu bölümü birazcık içten yapıyorum. İkinciyi yaptım. Birazcık iç bölümden tığımı batırarak yaptım. Ve üçüncüyü de şöyle yine ilk aldığım ilmeğin içinden girdim. Tekrar ilmeğimi aldım ve şişime aktardım. Ve görüyorsunuz aynı zamanda da şurada cebimle ön beden arasındaki boşluğumu da aynı şekilde sıkı sıkı ilmekler alarak yine kola kadar geleceğim. Ve şurada yanı da görüyorsunuz, tam bu elmas modelimizin altındaki ikili burgumuz vardı. Onun tam bittiği noktadan buraya bağladım. Orayı da aynen bu tarafta da aynı işlemi yaptım. Görüyorsunuz cebimiz. Şöyle bir cebimiz oldu. Burası da aynen kapandıktan sonra bu koltuk altına kadar geleceğiz. Bunu neden anlattığımı tekrarlayayım. Yaptığımız lastiğin daha yuvarlak olabilmesi ve şuradaki ilmeklere birebir, şurada bir gördüğümüz ilmeği bir lastik, bir ilmek, bir ilmek, bir ilmek yaparsak bu ilmekler şurada şöyle olacak bittikten sonra. Dönen ilmeklerimiz ve dönen lastiklerimiz olacak. Onun için biz burada lastiklerimizin genişleyerek yuvarlak bir şekilde olabilmesi için yapıyoruz. Artı şuradaki artırmaları da daha yuvarlak olsun ve gözümüze şuralar köşeli görünmesin diye yapıyoruz. Artık ne yapıyoruz? Trikolarla yarış halindeyiz. Onlar ne yapmışsa biz daha iyisini yapıyoruz. Böyle ya, ne yapalım, bizim de dertlerimiz bunlar işte. Burayı bitirdikten sonra size ölçüleri vermiştim. Şiş değiştireceğim. Bir miktar daha ördükten sonra tekrar şişimi değiştireceğim ve buluşacağız. Gördüğünüz gibi panço yine bitmedi. Çünkü çok detaylar vardı. Ben de üstünkörü anlatmak istemediğim için kendimde konudan rahatsız olurdum öyle anlatsaydım. O yüzden bu da böyle bir bölüm oldu. Tüm videoyu hızlandırdığım halde bu kadar dakika oldu. Daha fazla uzatmamak adına bir bölüm kaldı. O bölümde de size kalan tüm detayları anlatacağım. Dikişimizi, tüm diğer detayları ve bir de bloklama yaptım. Geri dönüşüm olduğu için bu ipimiz kırışıklıklarından kurtulsun, pürüzsüz olsun diye. Onu da anlatacağım ve pançomuz şükür bahara yetişti. Yaz gelmeden bitirdiğim için çok mutluyum. Bir sonraki bölümde buluşalım.
Kanalıma destek olup, katılıp, üye olursanız çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.